Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана аьшпаш, кӀадбоцург а лору Оьрсийчуьра оппозицин политик Немцов Борис вийначарна а, Пачхьалкхан Думин депутатана Делимханов Адамна а, сенаторна Геремеев Сулейманна а юкъахь телефон зӀе лаьттина аьлла, журналисташа талламчаш арахецна материал. Шен Telegram-каналехь яздо Кадыровс иштта. Медиазона ресурсо а, коррупцина дуьхьало ечу юкъараллин Сканер Project тобано а йовзийтира Немцов вуьйш дакъалаьцна хила тарлучу нахах лаьцна материал. Оьрсийчоь йохийта болчу боккхачу лаамца ехачу малхбузенна мега массо а некъаш, яздина Нохчийчоьнан куьйгалхочо. Медиазонас а, Сканер Project-о а юкъахь бинчу талламан материалехь зорбане даьккхина Север батальонан буьйранчин гӀовс хиллачу Геремеев Русланан сурт. Немцовн доьзалан адвокаташна хетарехь, 2015-чу шарахь динчу зуламна бехке ву иза. Талламан комитета цунна дуьхьал дов айда кечлуш яра, амма ца айдира, тӀаьххьара дӀахьедира Геремеев волу меттиг хууш яц аьлла. 2020-чу шарахь Къилбаседа Кавказехь ницкъахоша 1600 леррина операци дӀаяьхьна, вийна 45 тӀемало, аьлла Оьрсийчоьнан президентан векала Чайка Юрийс. 113 низамехь йоцучу тобанийн декъашхо лаьцна, уьш террор тохарш, низамхошна, маьршачу бахархошна тӀелетарш дан гӀерташ лелла, боху Чайкас. Буьйцучу нахера даьккхина 900 герз а, 120 эзар патарма а. Оьрсийчоьнан килсийн лакхарчу кхело даржан декхарех мукъаваьккхина Краснодар-махкарчу Армавиран а, Лабин а коьрта мозгӀар Игнатий Бузин. Иштта мукъавитина Оьрсийчуьра кхин а цхьа епископ. Бузин бехке вина керстанашна боккха синэшам барна. Эвхьаза лелар, дуйкъар бар, къоладар а до цунна бехке. Хьалхо интернетехь сурт даьржира, иза отелах тера долчу цхьана цӀийнан балкон тӀехь верзина лаьтташ. Кхелан сацамо хӀинцачул тӀаьхьа цунна доьхку архиерейн духарш лело. Патриарх Кирилла ша къасто еза цунна мозгӀарш юьстах беха хӀусам.